Sayyidina Usman Al-Khalifah Hadratus Syekh, para syaikhul Banjari Hadratus Syekh Kasyful Anwar bin Ismail Al-Banjari Hadratus Syekh Abu Amin Madani Al-Banjari, masyayikhana wa muallimina wa asatidzatina wa muridina, Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim fil jannah. Wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wa dunya. Al-karamat ila hadrati abina wa ummina wa li ammina wa li ammatina wa li khalina wa li khalatina wa li jaddatina wa li jaddatina wa ila arwahi jami'i baldana muslimin wal muslimat, Allah yaghfir lahum wa yarhamhum wa ya'li darajatihim wa ala niyatin Allah yunawwir qulubana wa qawalibana wal huda wat tuqa wal afwa wal ghina wal mauta wal islam bila mihnatin wa imtihanin bi jahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain, amin. Dan berkata Syekh Junaid Al-Baghdadi radhiyallahu anhu, Justru barang siapa ia diam kepada nang lain daripada Allah, niscaya dicoba oleh Allah akan dia dan dilindungi sebutannya daripada hatinya. Jadi apabila orang itu hatinya jinak selain pada Allah, maka diberi Allah ujian, orang itu dilindungi hatinya daripada ingat lawan Allah. Nang diingat cuma sesuatu nang inya jinaki tadi. Dan dilakukannya atas lisannya, kaitu jua kan, dari mulutnya keluar apa nang ada di dalam hatinya tadi. Apabila hatinya jinak lawan sesuatu, di hati itu tergantung. Apabila jinak lawan sesuatu atau jinak lawan dunia, dunia aja tu nang keluar di muntung dan dunia aja nang ada dalam hati. Apabila hati tadi pulang jinak lawan makhluk, maka di dalam hati itu makhluk aja tu dan takaluar di muntung, kaitu jua sama. Dan apabila hati itu pulang jinaknya lawan nafsu, maka nang ada di dalam hatinya nafsu aja. Dan inya kada kawa mengingat Allah. Itu lah. Apabila jinak lawan dunia di dalam hatinya, maka hatinya kada kawa mengingat Allah dan muntungnya barat untuk menyebut Allah. Siapa nang di dalam hatinya jinak terhadap makhluk, maka di dalam hatinya terinding kada mau ingat lawan Tuhan, makhluk ya ingatnya dah. Dan apabila keluar dari lisannya, apa nang keluar dari lisan itu tadi adalah sekadar makhluk jua, makhluk aja tuh, hawa manusia aja. Atau umpama di dalam hatinya tadi jinak lawan nafsu, maka nang ada di dalam hatinya nafsu dan dilindungi oleh Allah, dan inya kada kawa ingat lawan Tuhan, nafsu aja nang ada, sampai-sampai takaluar dari muntung, takandarakan nafsu tadi. Atau di sini inya syaitan, atau syaitan ini kalakuan nang kada bagus tadi. Apabila inya katuju kepada kalakuan itu, di dalam hatinya ini katuju nang kaya itu, maka inya terlindung dari Allah di hatinya, kada kawa inya ingat lawan Allah, nang diingatnya gawian nang kada baik, semata-mata gawian nang kada baik aja. Dan apabila nang kaya itu kajadiannya, maka nang di muntung, nang dipandarakannya kaya itu jua, kaya itu jua apa nang ada dalam hati. Itu ujar Imam Junaid. Jikalau telah putus seseorang, putus hatinya daripada barang yang ia diam kepadanya. Artinya kawa sudah malapas ingatan dalam hati selain pada Allah. Nang kaya dunia dilapasnya, selain makhluk lapasnya jua, anu nafsu dilapasnya jua, syaitan dilapasnya jua. Apabila urang telah kawa mamutus, mamutus ni malapas, malapas dari hatinya, dilapasnya dari hatinya, dihilangakan dari hatinya, dilapas dari hatinya, dilapas. Kada diingatakan dalam hatinya. Kambalian latihannya nang paling nyaman dalam ibadah. Dalam ibadah tu jangan sampai timbul nang ampat itu. Satu, dunia dalam hati. Masuk duit, masuk rumah, masuk gawian, ya itu. Nang kedua, jangan sampai timbul makhluk, handak manusia haja dicari dalam hati lah. Nang timbul pada waktu seorang beribadah dalam hati, nang timbul manusia, manusia aja nang dicari. Ketiga, pada waktu beribadah jangan putuslah dari nafsu. Jangan sampai timbul dilawan. Maksud nafsu ini kayaknya, nah kayaknya harinya hujan-hujan, nyawa beribadah, lalu dalam hati nyawa timbul, dan nyawa nyaman dibawa guring. Nafsu tuh. Atau perbuatan setan, perbuatan yang kada baik timbul dalam hati. Latihannya kemarin dalam ibadah dulu melatih dari berwudu, sembahyang sampai tuntung bawirid. Tiga itu aja melatih, di tiga tempat itu aja dahulu. Lapas di tiga tempat itu, hati jangan sampai baikut atau timbul kepada nang ampat itu, dunia, makhluk, nafsu, lawan setan. Setan ini gawian nang kada baik tadi. Paling uyuh banar sidin dalam ibadah. Nah, dimaksud ibadah ini yaitu tiga tempat, dari berwudunya, sembahyangnya, sampai bawiridnya. Jangan sampai timbul di dalam hati nang ampatnya ta, duit, rumah, kendaraannya timbul di situ. Pada waktu di situ tengah dilatih, munnya timbul dilawan, hilangakannya ta. Jangan sampai inya basarang di dalam hati, ruginya. Kenapa jadi rugi? Apabila nang ampatnya itu basarang di hati, karugian nang nyawa tarima, Allah kada mau baandak di dalam situ apabila di dalam situ ada nang lain. Ada apa Tuhan situ? Dan nyawa jua kadap jua kena. Kadap jadi kadap, karena di hati nyawa kada kawa ingat dua Tuhan. Nah, tetap apabila di hati kada kawa ingat dua Tuhan, maka maucap pun kada kawa jua. Nah, itu lah. Jadi sesuatu nang taucap di mulut itu sesuai nang di dalam hatinya, kaya itu pang sudah. Kamarin melatihnya sidin dalam ibadah. Nang ngaran ibadah itu dari berwudu sampai tuntung, sembahyang sampai tuntung, bawirid sampai tuntung. Jangan sampai di tiga tempat itu timbul nang ampat itu dalam hati. Timbul di situ, jangan sampai timbul di situ. Itu latihan nang paling ringan banar itu, ringan banar itu, ringan itu. Kaya tiga tempat, paling lawas berapa? Wudu anggap 10 menit. Sembahyang anggap 10, bawirid 10, 30 menit. Melatih itu dulu, melatih jangan sampai timbul. Itu melatihnya itu setahun dulu, supaya jangan timbul itu setahun. Jadi beribadah itu nang kaya mayat, nang kaya mayat hidup dulu, kada kawa langsung. Jadi seorang beribadah itu nang kaya mayat hidup dulu, melawan ini itu supaya jangan timbul dalam ibadah. Nah, pada waktu dalam ibadah itu melatih setahun, melatih itu supaya jangan timbul nang ampat ini, dunia kada timbul, anu makhluk kada timbul dalam hati, nafsu kada timbul, setan kada timbul. Di tiga tempat itu jangan sampai timbul, setahun dulu melatih supaya jangan timbul itu. Tahun kedua hanyar pulang melatih, kan hanya 2 tahun itu. Kada semudah nyawa bapander, kada semudah handak, kada semudah orang kawin. Orang kawin aja mun kada ada duitnya kada kawa. Duitnya ada pulang, hakun lah urangnya. Itu lah. Sama aja nang kaya itu. Nyawa handak tadi lawan Allah supaya jangan talinding, tapi nyawa kada berjuang. Nyawa kada berjuang. Nah, bawudu aja mahayal. Bawudu aja mahayal, ya apa yo? Maka tadi kan musuhnya ampat, jangan sampai timbul atau terdiam atau terbesit atau tergerak di dalam hati timbul ampat itu atau salah satu dari ampat, dunia, makhluk, Nafsu, syaitan. Empat itu. Hatan baudu, kaingatan dunia, kaingatan amas, kaingatan kendaraan. Hatan baudu. Atau hatan baudu, kaingatan kawan. Dan tadi inya bajalan badua, mana inya kada talihat, sasat kah kawan tah? Ah, makhluk tah. Nang katiga, hatan baudu ni baudu aja. Hatan baudu, nafsu timbul. Artinya, inya dingin-dingin, nyaman di rumah berapa? Hatan baudu, hatan baudu nah, hanya baudu, belum bayang lagi. Setahun dulu malatih. Malatih takhalli, takhalli, takhalli itu artinya mengosongakan, dihilangakan dulu. Nah, empat itu jangan sampai timbul dalam ibadah. Nah, itu hanya dalam ibadah, balum lagi di luar ibadah. Nah, di luar ibadah balum lagi. Latihannya dari baudu, bayang, sambung wirid. Di tiga tempat, di tiga waktu itu, tiga tempat itu jangan sampai timbul nang ampat itu nah. Dunia, makhluk, nafsu, dan syaitan. Ampat itu jangan timbul. Setahun melatih. Bila setahun kawa sudah kada lagi timbul apa ini, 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 itu, dan ini kada lagi timbul. Hanyar masuk tauhid. Nah, tauhid itu tahun kadua kita masuk. Kaya apa? Ibarat botol tu kena dikuras dulu isi botol, kosongi dulu botolnya. Hanya diisi. Nyawa tu handak makan, pastilah lapar pulang. Berarti kosong sudah. Imbah kosong hanya diisi. Sini. Kada kawa maisi haratan baisi, kada kawa. Ulun melatih, melatih nah, ingat lawan Tuhan, umpama baudu ingat lawan Allah, kada kawa nyawa. Kada kawa, kanapa jar kada kawa? Karena balum takhalli, balum, takhalli itu mengosongkan nang ampat ini nah. Jangan sampai timbul dalam hati nang ampat nitu, balum. Setahun nitu melatih supaya jangan timbul. Apabila timbul salah satu nang itu, babatal baasa pulang, kaya itu tuh. Latihannya melatih. Apabila timbul, basah. Apabila baudu sampai di batis sudah basuh, timbul dalam hati salah satu daripada nang ampat atau kaampat nang timbul, wajib babatal, baasa pulang baudu, kaya itu tuh. Anggaran urang baudu tu sabigian, sabigiannya itu kosong. Mangosongakan tu setahun belum nanti. Itu pulang mambarasihi imbah kosong atau mambarasihi itu, artinya mambarasihi itu mangosongnya tu. Ibaratnya atau parut baisi, pasti dibuangi kalo tak, nah, dibarasihi. Mambarasihi itu setahun. Setahun. Setahun tu kan nyawa jua nang malatih. Ujar Tuan Syekh Muhammad Salman, ujar Tuan Syekh Muhammad Abdul Qadir, tiada aku ini bisa sampai kaya ini, jar sidin, kecuali aku riyadhah, malatih. Seperti anu, ijtihad, mujahadah, mujahadah tadi yang melawan nang ampat tadi. Itu arti mujahadah, mujahadah itu melawan supaya jangan, apabila timbul, batal dulu, istirahat dulu, istirahat dulu, baasa pulang, itu. Kada semudah langsung kawa. Tidak semudah langsung kawa. Mengosongi dahulu. Sama kaya urang maulah rumah. Kada kawa rumah tu langsung diisii. Mun rumahnya aja belum dibangun. Urang mambangun rumah gin batahap. Kada kawa langsung diisi, isi parutnya tu baisi, diisi pulang, apa nang kada jadi? Kaluar, kata kaluar ni muntah. Muntah jadinya. Dan muntahnya keluar dari tempat nang terhormat, yaitu muntung. Berarti kaluar bukan pada jalurnya, nah itu kejadiannya. Mengosongakan ini setahun. Berarti mengosong itu nang melatih itu seorang jua, kadanya urang pang. Nang melatih urang kada, seorang jua. Jua kayaknya mah tuh, parut apa nak makan, parut siapa? Siapa yang nak makan? Tangan, tangan siapa? Parut, parut siapa? Itu aja lah. Melatihnya setahun supaya melatih jangan baburinik. Apabila baburinik, umpama sahatan sembahyang timbul salah satu nang ampat atau keempatnya, umpama dua rakaat sudah dapat. Rakaat ketiga maunya timbul salah satu nang ampat, babatal. Babatal. Beda lawan urang lain, berbeda lawan urang semata-mata pikih, semata-mata pikih wara. Kalau pikih wara kada beurusan. Selama kada batal sembahyang dan kada batal rukun syarat sembahyang, sah jadinya. Itu lah, ada ini kan memainkan hati. Hati nang dimain. Apabila hati dua rakaat dapat, rakaat ketiga timbul, nah, ampat ini atau salah satunya batal. Basah pulang bayang. Sampai ibarat sembahyang itu sampai salam kadada nang timbul. Tambah pulang nang baca wirid. Dari baca wirid sampai berdoa, jangan sampai ada timbul. Nah, itu pun. Itu ngarannya takhalli. Arti takhalli ini mengosongakan. Arti mengosongakan, membarasihi, membarasihakan. Nang barasihi nyawa jua. Sebelum nyawa memakai, urang beribadah aja, sebelum beribadah disuruh bersuci, babarasih. Babarasih disuruh. Ini ngarannya membarasihi nang membarasihi hati, hati dibarasihi. Walaupun nyawa tadi sembahyangnya sah pada menurut fikih, tapi pahalanya kadada, kada dapat. Ini dihitung Tuhan itu, siapa ingat tu nya. Sarakaat, paman sembahyang empat rakaat, paman sarakaat aja ingat atau satu rukun aja ingat. Sedangkan dalam sembahyang 12, 13 tu, 13 rukun nang digawi, sarukun aja ingat, nang 12 tu dihitung nol. Nah, nol, satu aja dihitung nang dapat. Ada rugi lah nyawa. Rugi banar lah, nah. Umur jalan tarus, ya, kada ada stop-stopan umur. Kira tadi banyak sudah bisi ibadah. Basembahyang ini, ini, mana yang penting kan, lagi-lagi. Jadi janjian Tuhan kena, mana matian. Tuhan, aku bahari Tuhan beribadah, aku sembahyang ini, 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 ini. Kaya urang jua, ini nya Tuhan, ada belum kiau malaikat. Akik-akik. Kaya apa ini sembahyang? Ujar malaikat, aku memberi penilaian dari segi ilmu luarnya aja. Inya sembahyang baudu, udunya bujur. Anu, bakamihnya bujur, mambarasihi najisnya bujur, baudunya bujur aja, sembahyangnya bujur, bawirid bujur. Ujar malaikat, karena aku sebatas ilmu luar. Itu ilmu hati Tuhan ai, itu urusan pian. Aku kada kawa masuk ke dalam hati manusia. Jadi amun aku menilai bujur dari panjanak mata. Jar Tuhan, hadang dulu. Dibuka Tuhan kasetnya. Oh, jar Tuhan, ikam dari bakudu sampai ini nang timbul macam-macam. Nah, sembahyang ulang, ya Tuhan, bujur aja sembahyang ikam tu sah, arti sah itu kada maulang lah. Sembahyangnya arti sah itu apa? Kada maulang lagi. Itu arti sah, tapi nang mendapat ganjaran di sisi Allah sampai ikam ingat. Sampai ikam ingat tuh. Kaya apa handak ingat apabila belum, kaya apa handak ingat, kaya apa handak maisi mun ikam balum mambuangi nang ada. Ikam tuh handak makan parut baisi, tabuat lagi lah. Kada tabuat, kenapa? Karena di dalam masih ada. Membalasi sorang jua, pokoknya jangan sampai timbul nang ampatnya tuh, dilatih setahun, tahun latih. Jadi sorang-sorang jua nang melatih, sorang-sorang jua nang mahatiakan diri sorang, kadanya urang pang. Sorang jua, nyawa nang makan nyawa jua, nah itu tuh. Setahun dulu malatih nanti mengosongakan supaya jangan ada timbul nang ampat itu atau salah satu dari ampat atau keempat dan nang timbul jangan sampai ada di tiga tempat itu dahulu. Itu hanya di tiga tempat di ibadah aja tuh. Balum lagi kena 24 jam, balum lagi. Takhalli, imbah takhalli hanya tahalli. Takhalli sudah barasih, kawa sudah barasih, hanya tahalli kena. Nah, tahalli itu hanya diisi lawan ilmu-ilmu, ilmu hati, ilmu tauhid, dan lain sebagainya. Hanya tajalli ngarannya. Imbah sudah kawa mahilangakan, hanyar kana ikam kawa ingat lawan Tuhan. Nah, itu artinya. Ikam kada kawa bacaramin apabila caraminnya rigat. Salama caramin rigat, ikam kada kawa bacaramin. Itu aja. Salama apabila sudah barasih caramin, maka ikam kawa bacaramin. Kaya itu jua lawan Tuhan. Ikam kada kawa ingat lawan Tuhan apabila ikam balum barasih. Ikam kada kawa ingat lawan Allah salama ikam masih ingat lawan nang ampat ini atau salah satu nang ampat ini. Apabila ikam ingat dua nang ampat ini atau salah satu nang ampat ini, maka lawan Allah, Allah maka kalah. Apabila ikam ingatnya lawan Allah, nang ampat ini kalah. Maka itu tuh. Nya baalahan tuh, kada mau tadua. Kada mau tadua dalam hati tuh. Maka itu tuh. Jadi setahun, 2 tahun melatih. Setahun, 2 tahun tu pang ada nang nyamannya napa. Kalau ada nyaman kada, nyawa jadi melatih napa supaya jangan timbul. Apabila timbul, banyak bagana, istirahat, puasa pulang. Umpama sembahyang dua rakaat sudah. Umpama sembahyang empat rakaat, dua rakaat sudah dapat nang barasih, kada timbul. Nah, kada timbul, rakaat ketiga timbul, parai tu, istirahat tu. Ulangi pulang dari awal pulang bayang. Orang kaya itu aja, kaya itu pang melatih dah. Itu hanyar malatih mambarasih, barasih. Balum lagi malatih maingat, balum lagi. Awas lagi nanti 4 tahun lo di atas tu. Hanya kawa ingat lawan Tuhan ikam selama ini masih timbul nang ampat ini atau salah satu nang ampat, maka ikam kada kawa ingat lawan Allah. Allah. Nah, itu sidin gitu maksudnya. Latihnya dulu, jangan sampai timbul. Setahun dulu melatih, hanyar kana kawa ingat lawan Allah. Kawa ingat lawan Allah itu pun kena kadudukannya imbah tahalli, takhalli dulu. Takhalli itu ya nang melatih supaya jangan timbul. Timbul burinik, burinik, burinik kata. Setahun nang dalam ibadah aja tuh. Kan hanya dalam ibadah. Dari bewudunya, dari awal bewudu, bewudu sembahyang sampai bawirid, jangan sampai ada timbul nang ampat nang. Apabila timbul nang ampat, istirahat nang, bahasa apa? Kada nyaman urang malah melatih kada nyaman. Kada semudah urang handak jadi wali itu, kada semudah. Nyawa tu handak pangkat aja nah, kada usah nyentuh. Nyawa handak jadi pangkat, nyawa handak jadi pangkat aja berjuang kada. Juang. Pangkat, pangkat di sisi manusia aja nah, berjuang. Apalagi pangkat di sisi Allah. Nah, Allah, Allahnya aja kada kelihatan gaib. Kalau manusia kelihatan, atau pangkat pemerintahan kawa ikam, nang pangkat pemerintahan aja ikam berjuang jua. Kalau nang masalah dunia nyaman aja perjuangannya, kelihatan aja banda-bandanya. Nang jadi caleg duitnya banyak ya. Handak bapangkat jadi apa? Duitnya banyak deh. Aja. Selesai. Kalau lawan Allah ini kaya apa? Jadi duit deh. Urangnya aja kada kalihat. Kada lihat urang aja gaib. Itu aja. Nah, urang aja gaib kaya apa nah? Para aulia kada semudah bapangkat, handak pangkat dunia-dunia tu kada. Dunia ni nyaman nyong jadi pangkat. Jadi gawian nyaman aja. Asal turun jam 8, bulik jam 5. Masih hasil lawan bosnya, selesai. Buhan aulia kada kawa. Harus luar dalam. Hati kada baburinik, awak kada baburinik. Anu, awak jinak kepada perbuatan nang disuruh Allah. Hati jinak lawan Allah, rohnya jinak lawan Allah, walaupun Allahnya dilihat lawan mata kada kelihatan. Di dalam rumus, ini rumus bubuhan ilmu tasawuf, ada ngarannya takalli, ya takalli itu ya babarasih itu. Membersih hati yang timbul nang ampatnya itu, nah, ampatnya itu dilatih itu setahun. Imbah sudah kawan itu kada timbul lagi, dilatih setahun, bisa setahun, bisa 2 tahun, bisa 3 tahun, sambil berdoa, meminta jua lawan Tuhan, meminta jua sambil melatih, sambil meminta. Tahun, 2 tahun, 3 tahun, lima waktu tu ja lah, lima waktu tambah nang sunat. Nang supaya melatih dari bewudunya, dari bewudu nang wajib sampai bewudu nang sunat nenta, supaya jangan timbul nang ampatnya tu atau keampatnya timbul, jangan sampai timbul dalam ibadah. Handak mengetahuinya kena 2 tahun dulu. Mun setahun aja belum tentu. Evaluasinya 2 tahun. Habis. 2 tahun melatih, nang menggawi nang wajib, menggawi nang sunatnya, kaya itu tuh. Awak menggawi nang sunatnya, artinya jangan sampai timbul. Apabila timbul, istirahat dulu, basuh lah. Duduk dulu, istirahat dulu, duduk-duduk, bawa minum dulu apa. Hilang tu tadi ingatan hati nang ampatnya nah, atau salah satu nang ampat nang timbul, hanyar bahasa pulang. Nyaman lah. Ada nyaman lah. Nah. Nah, handak nang langsung ingat jua Allah, nah, nang pajang-pajang kebincaran nah, tak. Ada nyaman. 2 tahun aja melatih itu aja orang. Melatih hanya mujahadah malawani nang ampatnya tu, dunia, makhluk, nafsu, syaitan, ampat. Dilawan. Yang jelas melawannya pada waktu dalam ibadah dulu. Nang ngaran ibadah ini kaya apa? Dari bewudunya, sembahyangnya, beserta wirid. Nah, di tiga tempat itu. Jadi tiga tempat itu melatih. 2 tahun, 3 tahun melatih itu. Sambil berdoa jua Allah, ya Allah, Allahumma inna nas'al, ya Allah, ulun minta lawan sampean petunjuk, minta taufik, hidayah, anu, minta lawan pian petunjuk, minta tolong lawan pian. Makanya dalam wirid-wirid itu kalau Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika. Allahumma a'inna, ya Allah, berikanlah kami bantuan, bantulah kami, Allahumma a'inna ala dzikrika, atas menyebut nama sampean. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika. Ya Allah, berikanlah kami bantuan supaya kawa mengingat dan menyebut dan kawa bersyukur lawan pian. Nah, minta jua lawan Tuhan. Apabila kawa bersyukur, kawa mengingat, kawa menyebut, berarti nang menyebut tadi si bantuan tadi, berarti Allah. Allah kaya sorang berarti, masuk minta. Handak ingat ke situ, 4 tahun dulu. Barasihi dulu. Kalau ilmu fikih membarasihi nang di luar jasad, cara bewudu, cara mandi, cara membuangi najis, cara ini, cara ini, mindui banyu, apa ini, itu ilmu di luar, barasihi batang tubuh nang ada. Takhallif ini membarasihi hati supaya jangan timbul nafsu dalam hati nanti. Matan bewudu mahayal, mahayal melihat orang pakai baju jaket, majakannya udah beisi itu, hari dingin-dingin ini, atasan awak itu lah hayalan tadi. Matan bewudu, bewudu aja sudah ingatan kalah. Ibarat bajalan tuh, belum sampai ke tempat tujuan, sudah banyak pada simpangan macam kan, menyimpang ke sana kamari, ke sana kamari, ke sana kamari, menyimpang. Belum lagi hanya berjalan. Rasulullah aja, jikalau ada Jibril yang membimbing pada waktu Isra, itu kalau Isra dan Mi'raj, kira-kira nih, kira-kira Rasulullah bisa tatipu jua, tatipu. Pada waktu Isra dan Mi'raj, macam-macam yang dilihat oleh Nabi. Ada nang apa, bebinian tuha, ada nang lampu. Jadi dia Jibril, wahai Rasulullah, jadi cangangi. Itu syaitan, api itu, lampu itu jin ifrit. Jangan, jangan ditinggal. Nah, itu Rasulullah ini Jibril, seolah-olah Jibril nang memberi apa namanya? Memberi arahan, kata Allah tuh. Rasulullah. Lagi kita ya Allah, kenapa lagi kita? Yang kemarin kayak ini, apabila selain pada Nabi, nah, selain pada Nabi, kalau Nabi aja, Nabi aja, Nabi, Nabi aja, Rasulullah aja kan kayak itu kan. Sampai Jibril nang menegur, Jibril jangan, jadi jangangi, jadi jangangi, jangan dipalingi, behimung kena himung, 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 ya aja Nabi, aja Jibril. Kaya itu jua di sini kam nang ada setahun mati supaya timbul setiap kali beribadah, setiap kali beribadah ini dari wudunya, sembahyangnya, awan wiridnya, jangan sampai timbul empatnya tuh ingatan timbul dalam hati pada waktu di tiga tempatnya itu nah. Atau manggawi nang sunat kah, jangan sampai timbul nang ampat itu, atau salah satu nang ampat, atau ampatnya jangan sampai timbul. Apabila timbul jua, sarakaan dapat timbul, bakaram, bakaram dulu, bakaram, duduk, minum dulu, berdoa sambil dalam hati, ya Allah, minta bantu pang supaya jangan timbul ini nah dalam hati. Nah, itu tuh berdoa sambil. Mbah sudah pina hilang ingatan tadi, ingatan, ingat timbul di dalam ingatan ampatnya nah, hanyar bahasa pulang. Angkat pulang takbir atau wudunya kaya ini ja, apabila bawudu mahayal, sembahyang mahayal jua, kaya itu aja dah. Tapi kan apabila bawudunya mahayal, sembahyang mahayal jua. Latih nang kaya itu tuh, supaya hati jangan timbul nang lain, nafsu, syaitan. Setan ni nang gawi nang kada baik ni nah. Setan lawan nah. Jahati nah. Ujar dalam hati timbul. Tampar si anu ja. Han, dalam hati munnya manampar, berarti syaitan pala nang. Setahun 2 tahun nang tu mati. Mamatiakan nang ampat nang supaya jangan timbul dalam ibadah. Dalam ibadah aja, bukan nang hari-hari belum, belum lagi ada hari itu belum, nang 24 jam itu belum, hanya nang dalam ibadah. Ibadah anggap sewaktu itu 30 menit, nah, kan 30 menit ini mematiakan supaya jangan timbul nang ampat nang itu 2 tahun. Nang sunat umpama 10 menit, nah, 10 menit tu lawan wudunya pulang, lawan wiridnya, lawan sampai doa, sampai doanya berarti. Apabila caramin kada berhasil, maka ikam kada kawa becaramin. Rusak tu rumah ikam. Artis becaramin, tapi caraminnya dikit, anu, dagunya hibak. Artis ja nah, perawatan nang banyak banar perawatannya nang, sakali bacaramin bataring. Jabis, bejabis, bejanggut, macam-macam, nah, caraminnya nang kaya itu. Hah? Setahun, setahun, 2 tahun, 3 tahun, melatihnya aja, melatih. Imbah sudah kada ada timbul lagi, 4 tahun, 5 tahun, hanyar menuntut ilmu lah, sambil mengisi, kan sudah barasih, sudah kosong, ibarat wadah itu sudah kosong, lalu nyaman aja diisi, apakah lagi isinya? Apabila sudah kosong, ilmu pula, ilmu hati dicari. Apabila garatik hati kaya ini kada boleh, apabila garatik hati kaya ini bagus, cari pula ilmu nenta. Ilmu hati dicari, maka ilmu tawadhu. Apabila takabur timbul, kada boleh, nah, disuruh tawadhu, nah itu. Ilmu nang apa itu dulu cari pulang. Ambil duit penyakit-penyakit hati pulang. Imbah sudah tahu penyakit-penyakit hati tadi, ya maka 2 tahun pulang mamalakan tu penyakit hati tu. 2 tahun mamalakan. Makanya bila waktu mamalakannya, banyaki manyorong, manyorongan. Kada kawa kawan atau bawa barang banyak kada kawa. Banyaki manyorongan manggawi tu. Apabila nyawa masih katuju di hadapan urang, nah, itu berarti katuju lawan makhluk lagi hati, masih tagantung lawan makhluk. Kenapa? Menandui penyakit hati pulang, belajar ilmunya. Ini penyakit anu sifat mazmumah, ini sifat mahmudah, ini taat batin, ini taat zahir, ini taat batin, ini maksiat zahir, ini maksiat batin. Tuntut ilmunya, pasang di hati, nah, mana nang ada nenta. Tapi imbah sudah barasih, melatih mamati tadi, mamati dulu, setahun, 2 tahun, 3 tahun. Hanya maisi ini tuh. Imbah sudah maisi ini tuh pulang, 2 tahun pulang tambahan melatih lawan ilmu hati nang meminandui sifat nang terpuji, sifat jahir nang terpuji, sifat hati nang terpuji, sifat maksiat jahir, maksiat nang kelihatan, maksiat nang dalam hati. 2 tahun pulang melatih nenek bah menuntut ilmu. Ilmu itu diamalakan, mamalakan 2 tahun pulang. Dalam ibadah aja, hanya dari berwudu, sembahyang, sampai wirid, di tiga tempat tu aja dulu. 2 tahun kena malatih, setahun menuntut ilmunya, 2 tahun mamalakan. Berapa sudah? 6 tahun. Nah, sampai berapa tahun kawa? Jangan sampai timbul lagi dalam hati ini, kada ada bisi penyakit hati. Kecuali nang ada adalah sifat-sifat mahmudah, sifat-sifat nang baik aja lagi dalam hati. Apabila sudah kawa hati nang timbul dalam hati itu nang baik-baik sudah, hanya belajar tauhid. Setahun pulang belajar tauhid tuh. Imbah belajar tauhid hanya maamalan, 2 tahun pulang maamalakan, maingat Allahnya, nah, 6 tambah 3, 9 tahun. Nyaman lah. Nyaman lah. Nah, ini masalahnya, ini masalahnya ini, anu, pang kada kelihatan handak naik pangkatnya. Kalau orang apa, jadi aparat, berapa tahun pengabdian, naik pangkat. Majuakan duitnya ada, naik pangkat. Kalau nang kaya ini kada nang kawa naik pangkat, malaikat aja kada kawa menaikakan. Nang kawa menaikakan Allah. Urusannya dua Allah aja lagi, makanya Allah lawan Rasulnya, kada lagi lawan umat, malaikat aja kada kawa lagi. Jadi nang tahu seorang Allah, seorang dua Allah aja berdua. Ada istilah akal maakal lagi di situ. 9 tahun lah dah. Hanyar kawa ingat kena wudu, mangkat banyu Allah nang mati. Ini kada kaya itu lagi. Ingat sorangan tah. Ada 10 tahun sudah mati. 3 tahun mamati, 3 tahun maisi, lawan latihannya pulang, menuntut ilmu tauhid beserta amalnya pulang, hanyar kawa ingat lawan Allah 10 tahun. Paling satumat. Inya nah, inya tu lah melatih nang alih. Latihnya tu nah, nyawa kada hakun masih melatih. Siapa nang hakun uyuh, melatih tu uyuh. Orang tu melatih main bola latihan uyuh, siapa nang hakun. Jakanya kawa nah, puasa aja, jakanya kawa kada usah puasa. Hah, kaya itu aja kita. Puasa tu melatih jua. Melatih hawa nafsu, apa, dan lain sebagainya latihan. Latihannya kenapa jadi puasa tu? Karena dalam kubur kada makan lah. Ada kada makan, kan dalam kubur tu kada makan lagi jua inya. Jadi berlatih tu lapar. Ya, talawas mati, talawas mati pada hidup. Talawas mati pada hidup, hidup ni berapa ada? 60, 63, 60, 63, 65, matian. 65, potong balik 15 tahun, berapa ada lagi? 55 aja lagi. 65, 50 aja lagi nang dihitung. Potong masa balik 15 tahun. Nah, itu aja tuh. Nah, 15 tahun ini tadi, ini dipertaruhkan. Diterima orang kada kan? Hidup 65 aja. Dalam kubur, 100 miliar tahun yang kiamat, ayo, cukuplah nang 50 tahun tadi sangunya. Sangu 50 tahun menghadapi 1 miliar tahun dalam kubur, pacangan kiamat. Cukuplah. Nah, itu pun apabila diterima nang 50 tahun, mesti nang 50 tahun ini ada nang sebulan kada diterima Tuhan, ada nang juhurnya kada terima, isuknya asarnya kada terima orang, memberi kita duitnya. Sangu di sana, nah, apalagi sangunya kada lagi. Sangu ini kelaparan, kurus karing lah, mati-mati, orang mati sudah. Lagi di dunia hidup, lagi hidup, lama-lama sehat. Imbah mati, ada tuh mimpi kurus karing. Nah, berarti itu kekurangan gizi, kada kawan gizi. Berarti inya lagi hidup tuh, kaya itu lah, banyak kada jadi orang. Lalu makanannya kada ada. Nya nang ulah makanan tu sorang jua dulu, hasil-hasil gawi sorang, dari ibadah nyawa, gawian nyawa nang baik-baik, gawian nyawa nang kada baik, itu nang itu diulah hidangan kena gasan nyawa jua. Jadi, anu, apa nang nyawa gawi gasan nyawa jua, kaya itu semua. Nyawa mati kan, amal nyawa lagi hidup itu kan akan diubah oleh Tuhan. Apabila banyak gawian nang kada baiknya, maka dijulungi Tuhan jua makanan, tapi terbuat dari duri salak. Karena duri salak itu dimakan. Ah, mama, mama. Oh, nanganya paun lapar, hantup aja. Babaya maungap, hibak rokok kakongan, kada kawa lagi mangantuk. Ucap, ucap kasakitan. Dikarasi patah, kasusuban, atas kasusuban, jilat kasusuban. Lalu kada kawa makan lagi, ya bakurus, si anu ja, aku tadi bisa anu ja, kurus banar inya ja, salawarnya rapit-rapit. Nah, rapit lagi hidup jua nang kaya itu. Nah, itu tuh. Dan jikalau senantiasa ia senantiasa atas diamnya, niscaya, niscaya tinggalkan Allah daripada segala hati makhluk kasih atasnya. Makanya apabila niscaya ikam kada malatih, ya, katanya, apabila kada ikam latih, ikam liatakan diri ikam kaya itu, maka nang terjadi sebuting, Allah pasti maninggalakan dalam hati ikam. Artinya kaya ini, anu, kaya apa aja ikam kada mau ingat lawan Allah, gitu aja. Apabila ikam kada malatih. Melatih tadi jangan, melatih itu supaya jangan timbul, paling kurang dalam ibadah dari wudunya, sembahyang, apa wiridnya, jangan timbul nang ampatnya ta, dunia, kendaraan, rumah, macam-macam hartanya ta. Ada waktu bawudu, sembahyang, bawirid, atau makhluk kawan aja dicari, kawan aja, manusia aja, atau bawudu makanya timbul makhluk nang dipikirakan. Dua, nah, ini bahaya. Apabila ikam kada malatih senantiasa atas diamnya, diamnya seseorang nih di dalam hatinya, tetap inya diam terhadap selain Allah, maka niscaya ditinggalkan oleh Allah dari segala hatinya. Artinya kaya ini, oh, kaya apa aja urang tu, walaupun urang tu kupiah, walaupun urang tu betapih, walaupun urang tu begamis, walaupun urang tu penyembahyang, tetap hatinya kada mau ingat. Sembahyang kawa diulah, baambil kupiah. Kenapa? Sembahyang fikih itu kaya itu apa? Ibadah fikih maatur ibadah nang di luar, nang batang tubuh. Asalkan batang tubuhnya ini atau ibadahnya itu takumpul rukun dan syarat, maka sahlah ibadah tadi. Arti sah itu apa? Kada maulang lagi, kada maulang. Umpama maghrib sudah, wudunya bujur, sembahyang bujur, sah sudah. Arti sah itu kada maulang lagi, kada maulang lagi maghribnya. Cumanya ada, Allah itu nang dihitung Tuhan, nang jadi hasil ingatnya itu dalam ibadah. Biarnya ujung-ujung ada ingat. Jakanya urang Islam, jakanya syarat adalah syaratnya. Syaratnya, syarat masuk surga asal sembahyang. Jakanya syarat masuk surga asal sembahyang aja, umpama masuk surga urang, kira-kira hibak sudah surga. Bubuhannya ini terlambat mati, kira-kira ka naraka. Kenapa jadi ka naraka? Hibak sudah surga. Apabila syarat masuk surga, sembahyangnya bujur, sekadar sembahyang aja. Kira-kira, nah, ada ini kada kawa lagi masuk surga. Napa hibak sudah, mulai zaman Nabi Adam, Nabi Nuh, sampai Nabi Muhammad, berapa 70 nabi, berapa manusia nang meninggal, belum lagi nang mati-matian nang di Palestina, di mana-mana nang mati. Hibak nih, hibak surga tuh, hibak apabila syarat-syarat masuk surga, sembahyang luarnya bujur. Nang dihitung Tuhan itu falahum ajrun. Siapa aja tuh nang bagawi lawan aku, aku upah. Surga ampun siapa? Ampun Allah. Allah, ya Allah, aku nang mamasukakan surga tuh aku. Aku mamilih hambaku, kumasukakan atas kahandak dan rahmatku, bukan karena ibadahnya tadi. Rahmat Allah itu andaknya di ibadah. Rahmat itu ibadah. Allahnya baandak dalam hati. Jadi rahmat Allah jadinya apabila di hatinya kada ingat, sekadar beribadah aja, rahmat saja ngarannya. Kada rahmat Allah, rahmat aja. Diceritakan kalau bahari seorang pemuda sampai mati beribadah aja, beribadah aja. Entah pulau, sampai-sampai Allah memberikan karamat lawan inya. Kemuliaan diberi Tuhan, handak minum, tunjuknya pohon niur barandah, barandah niur, putiknya, handak apa aja. Di pulau tu, umpama di pulau tu nang kadada pohon buah nang dikahandakinya, tinggal sambat. Walaupun pohon itu nang dikahandakinya ada di pulau lain atau di seberang lautan, iya pohonnya bajalan dan selaut, nah, bajalan lawan buah-buah mendatangi si pamuda tadi. Saking anunya Allah tadi. Nah, handak ini ada, handak manggis, kadada di pulau itu manggis, tapi hatinya handak manggis. Kada lawas datang pohon manggis tarabang lawan pohon-pohonnya, lawan batang-batangnya, bajalan di atas banyu, lawan buah-buahnya. Batunduk pulang pohon manggis ni, nah, batunduk, artinya supaya nyaman mamutik. Sampai mati gawiannya. Maulah maksiat kada, apa kada, apa kada, ya tasalah jua masih. Ya tasalah jua. Tasalah jua masih. Tasalah masih, tasalah jua. Jua kan, apalagi nang kada. Ini nang bujur pikirnya aja, bujur pikirnya sudah tak. Ya tasalah jua. Jua mati. Jadi mah matinya. Ujar Allah, malaikat melapor, "Wahai Allah, si pulan bin si pulan, ahli ibadah di pulau anu meninggal. Kayapa menurut pian, wahai Allah?" Ujar malaikat, "Wahai Allah, kayapa menurut pian? Amun diitihi ibadahnya, bujur, ibadah luarnya haja pang Tuhan ai, hatinya aku kada ingat, kada tahu jua. Urusannya dua pian haja, nanti nang kawa menilik pian haja." Ujar Tuhan, "Kaya haja sudah. Karena inya manggawi ibadah, berarti inya mandapat rahmat. Tapi bukan rahmat Allah, rahmat haja. Orang kawa manggawi ibadah itu rahmat ngarannya. Apabila kada ingat, berarti rahmat haja. Tapi kalau ingat lawan Allahnya, rahmat Allah ngarannya. Rahmat Allah." Lalu takunnya, "Masukkan ke surga aja, Tuhan. Inya atas rahmat aja. Atas rahmatku." Tulakan malaikat. Bangun dulu, datang yang kubur si pemuda yang meninggal tadi. "Ikam," jar Tuhan, "karena ikam kada maulah maksiat dan gawian ibadah, masuk surga atas rahmat tu Tuhan." "Kada," jar pemuda, "aku kada hakun masuk surga atas kasih sayang, atas marasnya Tuhan. Aku indah dimarasi Tuhan. Aku handak ibadah itu, aku masuk surga itu hasil jerih payah ibadahku jua." Melapor ai malaikat lawan Allah, "Wahai Allah, si pemuda disuruh masuk surga kada hakun. Ujar inya, inya apabila masuk surga, apabila atas kamarasan pian atau kasih sayang pian, inya kada hakun, kecuali atas usaha inya." Bungul banar jar Tuhan. Bungul banar. Nang kaya nang diurus tu jar Tuhan, inya aja saikung. Kiau jar Tuhan, ka sini, kiau. Lalu jar Tuhan, "Ikam kenapa kada masuk surga?" "Aku Tuhan ai, mun pacangan masuk surga, pian nang maras, kada aku. Kecuali aku baibadah itu atas jerih payahku jua." "Oh, kaya itu kah ikam," jar Tuhan. "Ambil timbangan." Ambil. Diandak hasil ibadah inya lagi hidup sampai mati. Ditambah pulang gawian-gawian yang baik-baiknya. Sampai Tuhan, sampai Allah haja mambari kamuliaan. Kamuliaan bapohon aja bajalanan ka rumahnya. Nang kadada di pulau datang, buah apa aja, daging apa aja, nang kadada mamanggang, ada panggangan masak nang datang. Saking memuliakannya Allah tu urang tu. Nah, sakalinya hatinya masih luput jua, luput tak. Apalagi nang kaya buhan nyawa pikirnya belum bujur. Lalu apa nang terjadi? Ini jijik Tuhan dah. Pacul amalnya, wih, banyak amal. Timbang, jadi akhiratnya babalik lawan dunia. Kalau di dunia apabila barat ka bawah, kalau timbangan akhirat apabila ditimbang apabila barat naik ke atas. Naik tambah pulang amal ini, amal ini, amal ini, amal ini, amal ini, amal ini. Kada suah melihat babinian, kada suah melihat ini, kada suah melihat nang maksiat apa. Wih, habis dah amal. Jar Tuhan kaya ini, pacul mati ikam sabalah. Pacul, pacul, pacul malaikat. Timbang amal sebelah kanan, mata sebelah kiri, didacing kiri, haru nang barat mata sebiji. Amal nang seumur hidup kalah. Nah, jar Tuhan, apa? Ayo, Mata sabigi aja, jar Tuhan, mata tu aku nang maulahanku. Aku ni tahu, jar Tuhan, ikam nyata kada mampu. Ikam ni, jar Tuhan, walaupun baibadah 1 juta tahun, 1 miliar tahun, sabarapa tahun sampai kiamat kah ikam baibadah, tatap ikam kada kawa masuk surga. Orang masuk surga tu, jar Tuhan, atas rahmatku, atas kasih sayangku, bukan atas ibadah ikam. Ikam, jar Tuhan, baibadah, amun kada aku jua mambantu, kawalah? Kada kah? Kanapa? Apa nang ikam agakakan, jar Tuhan? Ujar ikam, aku handak masuk surga apabila aku masuk surga atas jerih payah aku baibadah. Hitung, jar Tuhan, di mana uyuhnya ikam? Aku, Tuhan, ni bangun malam, mata mangantuk. Iih, jar Tuhan, mata mangantuk, tapi ikam kada tahantuk-hantuk. Karena mata malihat. Wudu ikam pas, kanapa? Karena mata malihat. Jawab kada mata. Kawa baibadah. Ayo. Ya, ujung-ujungnya nang mengikuti mic, nah, mengikuti mic nang di anu tu, SPBU. Siapa ngarannya tu? Asep Irama kah? Ini penyanyi, nah, joget, joget, kada kawa jauh. Mun jauh apa? Tungkat sunting nah, kaini-kaini aja. Nah, putar, putar. Langkah-langkah aja lah, bah. Nya kadada kaseimbang. Nah, jar Tuhan, ragah apanya? Takungutan. Lalu, asa masuk surga, timbul masuk neraka. Nah, Tuhan tu jar kalau dibahas. Tatahu, taharat sidin, tatahu sidin pada sorang. Tatahu sidin kalau pada sorang. Di sidin ni kan napa? Baibadah tahan kawa, baibadah sampai subuh, mata kada mangantuk. Nang mangarasakan pinggan kam siapa? Ikam tu jar Tuhan mayat. Mayat hidup. Jangannya kada kuasa aku, jar Tuhan, manggarakakan pinggan ikam tu kada kawa baduduk. Duk. Nah, jar Tuhan, kuambil kakuasaanku lawan ikam. Kuambil, diambil Tuhan tu kalau butingan, ya, nah, mati tu manusia tu. Nah, handak malihat kadada lagi kakuasaan Tuhan di awak manusia, di manusia, kojor nintu nah. Suah badiri, bawa lah, badiri lagi lah. Apa anda, Bang? Melihat? Nah, berarti kadada lagi kakuasaan Tuhan di situ. Itu bangun seorang diri kita yang sebenarnya, itu orang mati, itulah diri kita. Nah, ada-ada ni pang bantuan tu. Nah, jadi apa macam-macam nanti. Ahli ibadah tu, ahli fikih tu, ya kaya itu jua haja mati. Masuk neraka. Neraka. Nah, jadi itu kan, jadi sambil dilatih anggaran diterima. Nah, tolong, karena ada makam khauf dan roja, meminta lawan Allah, takutan kada diterima dan mengharap diterima. Tapi disesuaikan dulu ilmunya. Itihi ibadahnya, ibadah sorang. Mun sorang aja kada yakin diterima Tuhan, kaya apa nang kita, Tuhan, terimalah amal ibadah. Tapi dipikir-pikir, aku tadi wudu kam lapas anunya. Kan kaya apa yo? Luarnya kada anu, luarnya balum ini nah, luarnya balum tampak, kaya ibadah, kaya bawudunya, pangatahuan bawudu batis sampai mana, manggusukkan sampai mana, amalakannya pulang kaya apa. Nang lainnya, nah, cukup. Mudahan barakat duduk di majlis ini dosa kita, ibu bapak, seluruh keluarga kita diampunkan Allah, dan mudah-mudahan lagi hajat-hajat kita dunia akhirat dikabulkan oleh Allah, dan mudahan lagi hidup beriman, mati pun berserta iman, dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Jannatul Firdaus ila hadratin Nabil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma fid dunya hasanah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayahika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. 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 La ilaha لمحة ونفس عدد ما وسعه.